Selamat pagi sereta selamat Hari Sabat ngagai semua ke bisi mendingka kami ba kebaktian online Sabat tu. Sabat tu inya Sabat kelima dalam kuarter dua 2022. Begulai enggau aku, Sonia, deka ngiring dalam acara kebaktian kitai sehari tu. Kitai deka ngempunka sesi Sekolah Sabat enggau lagu puji-pujian iya ti deka diiring Saudari Zeruntian. Udah nya, kitai deka ninga berita misyen iya ka dibacha oleh Saudari Ratna, lalu kitai deka begulai enggau Pastor Atigara dalam pelajar Sekolah Sabat. O Tuhan beri berkat kaku ngasuh atiku rindu Asuh nya meruan ba aku ngambi gaga selalu Tulung ajar kami Tuhan lagu baru ke baru Kami ulih muji Nuan laban Nuan selalu. Kami idup enggau lantang tegal Tuhan ke nyaga. Kami selamat ari Sitan, iya nyaga kami belama. Kami semua dalam dosa, mega dalam bahaya. Tang Yesus nyadi penyaga, selamat belama lama iya. Aku endang amat berutang ba Yesus Juruselamat, laban pengasih Iya besai enda alah ku sukat. Iya enda leju meri ka aku semua berkat. Aku nyerah diri empu ka Yesus Juruselamat. Selamat pagi enggau selamat Hari Sabat ngagai kitai semua. Jadi batang berita mission kitai pagi tu iya nya betemu enggau nuan ba seberai nyin ari negara Namibia. Apai tiri aku ngeransi lebuh iya pulai kereja. Maria! ku iya merak. Aku udah nemu utai ti deka nangkanka nya. Iya endang selalu pulai ke rumah enggau ati teringat sereta selalu malu indai. Aku berumur lima taun lebuh aku enggau bala menyadi aku nemuai ngagai sida indai aku ba siti pengenap pendiau ti mit di menua Namibia. Bala kami diau enggau ini kami ba siti endur kurang lebih 35 kilometer ari endur tu. Penatai kami ngagai endur tu laban deka ngelantangka diri. Indai kami benung kiruh bedapur, bebelaka pemakai sambil nyandik menyadi kami ke benama Tommy ke beumur dua taun. Lebuh maya tu, apai tiri kami keringat tadi lalu pansut ari pintu dapur. Nama kebuah pemakai lalu apin sedia? ku iya merak sambil napar. Iya nampar mua indai kami. Indai kami lalu nyerauh sereta ngelarika diri keluar nengah pintu belakang. Iya lalu nampung ari belakang sambil megai kayu siti. Iya lalu nikauka kayu nya ngagai indai kami. Enggau naka ulih mah tudah indai kami deka nguji nyilatka kayu nya. Tang enda ulih. Lalu kayu nya tadi lalu kena kepala menyadi kami Tommy ke benung disadik iya. Lebuh Tommy nyerarat nyabak ketegal pedis laban kayu nya, indai lalu bejaku enggau sabak-sabak, Nuan udah munuh anak aku. Orang bukai ke sama diau ba endur nya lalu datai ngesah enggau ati ti sinu ngelingi indai. Siku ari sida lalu ngangauka polis. Polis mega datai lalu mai ambulan. Sida lalu nangkap apai tiri kami nya sereta masukka iya dalam rumah jil. Lebuh udah datai ba sepital, Tommy lalu enda betangguh diputung bala lutur ketegal kerungkuk pala iya ti bisi retak. Udah ke beputung, siku ari lutur nya enggau ai mata madah sebagi ari untak iya udah rusak. Ari nya, kenu ku iya, tubuh iya muakka ari kanan deka lumpuh. Nya alai, indai kami enggau bala kaban belayan kami ke ba sepital lebuh maya tu deka nyabak magang ninga rita tu. Siku lelaki ke bisi ke ba sukut bilik nya lalu bejaku, Kati ulih kita besampi? Iya lalu ngangkatka jari iya ke atas lalu besampi, Apai kami ke di serega, aku tu ukai Elijah. Aku mega nadai ngasaika diri lebih kudus agi ari orang bukai ba bilik tu. Aku deka bediri ditu laban belindung ba baruh pengasih Kristus. Peratika meh bala orang tu. Dingaka meh serebana pemedis sida ke berat amat tu. Awakka peneka Nuan meh nyadi, dalam nama Tuhan Jesus aku besampi. Amin. Lebuh besampi nya udah tembu, bilik ke alai kami nya tak nadai ngkritik sekali. Dalam ati aku din aku ulih ngasaika pengelantang. Aku ulih ngasaika Tuhan endang amat bisi di serega. Sereta orang tu endang amat ngelala Tuhan. Dua minggu nangkanka nya, Tommy mit lalu pansut ari sepital. Endang amat munyi ke dipadah kepala lutur, tubuh iya muak ke kanan lalu lumpuh. Kelempah ke ari nya, iya mega enda tentu ulih bejaku. Bebulan-bulan lepas utai ti nyadi tu, aku selalu amat berundingka sampi ke didinga aku ba sepital nya. Aku mega deka bejaku enggau Tuhan baka nya. Setaun nangkanka nya lebuh aku berumur enam taun, aku berengkah nurun ngagai gerija Seventh-day Adventist nitihka siku ari bala kaban aku ninting Hari Sabat. Sekumbang aku ke enggau orang besembiang di gerija ba taun nya, aku beratika bala anggota gerija lalu sampi sida sebaka amat enggau sampi siku lelaki ti peda aku ba sepital. Sida nyengala amat dipeda baka ke lebih ari ngelala Tuhan. Lebuh maya tu mega pengidup Tommy penuh laban pemerinsa. Lebuh maya umur iya manggai 12 taun lalu aku 15, kami dua duduk ba baruh kayu seraya ti nganti ini kami nyediaka pemakai tengah hari. Iya lalu ngenyit rebah ke tanah sereta luput. Lebuh ke ngeleda, iya nyerauh madahka diri deka mati. Udah nya, iya lalu jenuh nadai agi beseput. Ini kami takut amat lalu ngangau minta saup orang. Laban ke enda ulih ditatka agi, dia aku pun lalu nyabak. Aku ngasaika diri nadai daya. Aku lalu ingatka laki ti besampi ba sepital. Diatu, aku begunaka ati ti lantang. Nya alai aku lalu besampi ngena siti sampi ke pandak. Aku agi biak. Pia ku aku. Aku apin bisi pengering dikena nunga penusah tu. Beri meh peluang sekali agi ngagai aku nyikap diri betunga enggau pemati Tommy. Lebuh aku nyebut amin, Tommy lalu pekasi. Tiga kali pekasi. Dia ini kami lalu nyerarat madahka iya agi idup. Nya alai aku pen lalu beterima kasih ngagai Tuhan. Sepuluh taun nangkanka nya, aku diatu nyau pindah ngagai Windhoek. Indu negeri Namibia. Ba endur tu aku lalu begulai enggau bala anggota gerija Seventh-day Adventist ke alai bala sida tu endang orang ti rindu besampi sereta ngelala amat Tuhan. Hari siti menyadi indu ku bisi telipun sereta madahka Tommy sakit. Aku lalu ingatka sampi aku dulu suba lalu berunding timpuh. udah datai. Timpuh ke didinjau aku udah ambis. Aku lalu nepan bas ba pejalai 1200 kilometer ngagai menyadi aku ke benung sakit ba sepital. Taja tudah balat amat belaban enggau pemedis, dalam ati iya bisi ngasaika pengelantang. Timpuh udah datai, pia ku iya madahka aku. Aku udah besampi ngagai Tuhan, aku deka betemu enggau nuan ba seberai nyin. Aku arapka Tuhan enggau ati ti tetap. Tiga hari udah nya, Tommy pen lalu ngepuska seput iya. Tang jaku iya asai ke ulih didinga ba pending aku, Aku deka betemu enggau nuan ba seberai nyin, arapka Tuhan enggau ati ti tetap. Aku graduate ba degree Radio Production ari siti universiti, nya alai diatu aku gawa nyadi pengurus ba stesen Adventist World Radio Namibia. Aku nganti timpuh alai deka betemu enggau Tommy ba seberai nyin. Bala kita mega ulih nganti timpuh alai kita deka betemu enggau orang ti ke ti kesayauka kita. Sekumbang kitai ti agi nganti, tetapka meh pengarap ba Tuhan. Terima kasih meh ngagai pemeri misi kita ke dikena nyaup madahka berita badas pasal Jesus ti enda lama agi deka datai ba Namibia enggau serata divisi Afrika Selatan Tasik India. Terima kasih enggau selamat Hari Sabat. Selamat pagi selamat Hari Sabat ngagai semua bala kitai ke bisi dalam ruang tu kena kitai deka belajar ke sekula Sabat. Jadi pagi tu idar aku ngelansa ngelansa Sekula Sabat kitai iya nya pelajar ti ke lima. Nyadi sebedau nya aram kitai besampi. Apai ke dalam serega, terima kasih ke peluang tu iring kami enggau roh nuan, ajar kami enggau roh nuan Tuhan. Awak ke nama ti dipelajar kami ditu ngasuh kami mereti nyadi ke bekal ajar ke pengidup kami. Kami minta sampi tu dalam nama Anak Nuan Jesus Kristus Tuhan kami. Amin. Nyadi pelajar ke batang pelajar ke sekali tu iya nya semua bansa enggau Babel. Nyadi ayat kitai ke diambi ari Pemungkal 11 ayat 9 munyi tu. Nengeri nya dikumbai Babel laban Tuhan udah nyarutka jaku enggau semua semua mensia di nengeri nya, lalu ari nya Iya ngachirka sida di serata dunya. Nyadi ba ayat tu kitai meda iya udah lepas bah iya nya kitai deka numpuka mekuhka pelajar tu ba hari ti keterubah iya tu iya nya pasal Noah enggau bala anak iya Sem, Ham enggau Japet. Nyadi Kitai nemu Ham tu udah nadai entu bisi nama manah. Tang iya tu Ham tu apai Canaan. Nyadi Canaan tu tadi nya mih menua ke disemaya Allah Taala ngagai Abraham tauka tanah semaya nya. Nyadi nya ti ngayuka nama nama ku kitai peturun tauka penatai Abraham. Nyadi tang jerita pasal Babel. Okay, nyadi cherita pasal Babel tu kitai deka meda utai iya ke nama nya iya ke nyadi. Nama kebuah mensia deka begempung. Nyadi jalai jerita tu ti bisi putus-putus mimit laban sekali perambu Allah Taala ungkup mensia ti janggal laban udah bah tu tadi nyadi pengada mensia ngagai dunya tu iya nya ke penatai sumpah iya ke baru. Nyadi mensia begempung maya nya kelia sida iya agi nguji deka ngalahka penuduk Allah Taala. Nyadi kitai ba ujung lagi bisi kitai deka ngelansa nya. Nyadi lalu sida enda ingatka perambu Allah Taala ti ka ngemenuhka dunya tu enggau uhh mensia. Tang sida iya nyelai ga. Nyadi nya ti uhh pengujung iya. Allah Taala tu tadi enda nitihka perambu sida iya, mensia nya makin jai lalu baka nya mega dunya lalu kena sumpah, mensia kena sumpah. Tang sumpah nya tadi pengujung iya mega diubah nyadi ke berekat ngagai semua bansa. Baka ni ke nyadi ngagai semua bansa enti kitai meda ba pelajar hari minggu, lansa ba hari minggu. Nyadi ba hari minggu tu tadi iya nya dua iti ke utai nya dia. Iya nya baka ke sebaka utai ke nyadi ba kebun Eden enggau Adam seduai Hawa seduai sama enda bedosa maya nya tang udah seduai makai buah kayu seduai tadi lalu nemu diri empu telanjai kayu ke mali dempa nya tadi buah nya tadi. Nyadi Allah Taala pega bisi jalai ga lalu udah nya sumpah tang udah nya berekat pia ku pelajar kitai baka ke pagi tu. Nyadi ngaga baka Noah tu tadi iya ngaga nama nya kebun ga bisi kebun anggur semua iya nyau ngirup nya tadi. Nyadi iya dia iya tadi nyau sebaka enggau Adam seduai Hawa meh tadi enda dasuh makai buah kayu. Agi ka makai nyadi sama tu tadi sama ba kebun sida iya. Sama kebun diri. Tang Adam enggau Hawa tu enda enda mabuk. Nuah iya ke mabuk ngirup ai anggur iya ke ditanam iya. Nyadi enda muka mukai Nuah pen ngirup lalu enda tetagang ke nyawa diri iya pen nyau mabuk. Haa. Mabuk nyau nelanjai ke diri. Nyadi lebuh maya ke nelanjai ke diri tu tadi anak iya ke benama Hem tu tadi bisi meda iya. Lebuh maya meda tu tadi nama tu tadi Hem lalu madah ngagai menyadi dua iku Sem enggau enggau Japet. Nya dua iku nya mansang lalu ngemelakang ngena pua ngebap apai seduai iya ke telanjai. Nya alai berengkah ari nya ngeleda meh tudah apai tu tadi nemu sapa ti ngereja nya. Nyadi Hem kena sumpah. Nya ditu dalam pelajar kitai kena minggu tu penulah Hem. Nyadi pelajar ke diambi ari tu iya nya baik ke kitai nya tuai enti apai indai kitai ke agi idup, kita ke agi nembiak apai indai kitai agi idup, aki ini kitai agi idup endang enda bebasa. Ditu iya madah ne isu ke berat ditu ke senentang bebasa ke apai indai. Enti kitai enda bebasa ke apai indai nya ngelambang laban kitai ti bebasa ke apai indai tu tadi ngelambang ke penatai kitai. Tang taja pia, bisi ga utai ke mai berekat ga dia. Nyadi Hem amat pen iya tu tadi dikena sumpah tang semaya berekat mega bisi diberi ngagai peturun iya, iya nya nama anak iya ke benama Kenan tu tadi. Nya iya ke uhh nama ku kitai. Nya iya ke empu empu menua ke rumah Kanan tu tadi ke alai orang Israel pulai kelia. Diambi ari leka jaku Kana reti nya tadi. Reti nya ngalahka. Ari ngalahka Kanan, sida iya tadi nembiak Allah Taala, sida peturun Sem deka tama ngagai tanah semaya. Peturun Sem tu tadi iya ke ngalahka menua Kanan kelia. Kaban sida empu menya menyadi kan sida iya. Nyadi iya siti iya tadi mai berekat ngagai peturun Noah mega. Datai kitai datai ba kitai hari ba hari minggu. Ba hari minggu tu tadi pasal tusut tusut dalam pemungkal munyi ke ditu tadi. Nyadi ba gaya sejarah dalam pekara tu tadi ba Bup Kudus besangkut paut enggau mensia iya ke amai mandang ke timpuh dulu kelia ke besambung enggau kitai ke diatu. Madahka okay sanu tu tadi datai ari sapa, sapa ti ngadaka Adam, sapa okay sapa sapa ti ngadaka Lamek, sapa ti ngadaka Noah baka Lamek tu tadi ngadaka Noah. Nyadi lebuh maya umur Lamek lebuh maya Adam mati umur Lamek baru 56 taun. Nyadi ba sejarah tu utai ke diperatika kitai iya nya entara kitai kelia enggau ke diatu, munyi ke aku tadi. Iya nya, ketiga iya ngasuh kitai ingatka pengelemi mensia. Ya, pengelemi mensia, kitai mensia tu tadi, iya ke nama nya tegal. Penyai kitai pemati nyadi ketegal dosa kitai mensia. Nyadi dalam uhh tusut tu, tu ti bisi tali sambung terus entara Adam enggau sida apai tuai, apai apai tuai orang ti dulu kelia uhh baka sida uhh ari Adam ngagai sida Seth, udah nya turun Seth ngagai anak tu ngagai tu ngagai Noah ngagai Abraham ngagai Isaac datai ngagai sida Solomon sida Raja David ngagai untuk kitai ke diatu meh nya. Nyadi semua utai tu tadi bisi tali sambung besambung tusut tu tadi. Tang baka ni sida ngingat ke nya seberapa belas serak, 20 serak diatu nya sampai ke ratus serak nya nadai orang ngingat ke nya agi. Indah ngagai kitai Iban nadai temu kitai serak iya ada berapa. Nama udah lima serak nadai ingat agi udah nya. Endang agi sepuluh serak laban utai nya nadai ditulis ke. Nadai nadai dipadah. Ti baka sida ni aki kelia nadai madah sapa aki sida iya. Apai iya nemu meh. Tang aki iya sapa aki iya. Nadai nemu nya. Nya alai pelajar tu iya nya bisi meri kitai pemereti ati, mereti ke utai ditu iya nya ke betemu sida tu tadi neh iya nya bisi peluang betemu enggau sida saksi-saksi ti bisi pengingat pekara ke kelama udah nyadi. Nyadi ti nya turun siku lalu madah ke tu, madah ke tu, madah ke tu. Lalu sambung nya. Tang enda ditampung kitai kemaya hari tu. Ke nyadi datai kitai ba hari hari Selasa tadi hari Senin siti jaku. Enti kitai meda baka siti jaku ke diatu ne. Siti jaku. Kitai di Malaysia tu berapa macam jaku, di Sarawak tu aja berapa macam jaku. Di seluruh dunya berapa ribu macam jaku nadai temu kitai. Tang maya nya kelia. Maya nya kelia siti aja jaku. Tang baka ni ku utai nya tau nyadi kitai nemu udah ngubah kelia bala turun sida Adam lalu ngaga nama tu tadi enti jaku kitai Iban kelia nya baka beji tenangga hari deh langit din. Tang nadai ke datai delangit dia. Ba pengingat ai bah tu tadi iya nya udah meransang sida projek sida tu dalam agi deka dipanjak ka sida ngaga menara tu tadi deh. Nyadi sida niri ke nya ba ngimbai tisi endur iya ke ulih nyelamat ka diri ai bah ke dudi hari ila pia ku jaku. Enti sema ke datai baru, taja pen Allah Taala udah aaa ditu kita meda aku ngetu ditu. Taja pen Allah Taala udah semaya aku enda deka ngampuh ke bah agi tang sida tu tadi ke diau ba menua tu enda ninga enda ingat ke semaya Allah Taala agi. Nyadi lebuh maya sida kena ingat ke semaya Allah Taala nya ti ngasuh sida majak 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 ke penemu sida iya ngaga Menara tu tadi, nama kebuah iya? Laban sida iya deka ngalahka penuduk Allah Taala. Nyadi, kedua, sida deka ngelaika sida iya agi betuai ke Babilon. Nya alai, tu meh keterubah jerita Babel tu bisi reti besai bendar ba bup Daniel. Ba emperan sinar Babilon ti bisi disebut ditu, ngepunka jerita Menara Babel tu ba Pemungkal satu ayat dua. Pegari baru ba bup Daniel. Lalu lebuh nya, nya nyebut palan ke dikumbai alai Nebukadnesar udah ngaga perengka diambi dikena diambi ari Kaabah di Jerusalem. Ba Daniel satu ayat dua bisi madah ngagai kitai, entara mayuh ayat ke bukai bisi nerangka jerita Nebukadnesar nirika patung emas nya dipelabaka ba emperan iya ti sama. Dalam genera ke dipeda Daniel, timpuh pengujung dunya tu meda mega senario pekara ke sama alai semua bansa di dunya tu deka begempuru. Begempung ngelaban Allah Taala. Lebuh maya kitai meda tu neh, lebuh maya kitai meda utai ti nyadi dunya kelia, diatu mega kitai meda mayuh bendar mensia ngelaban Allah Taala. Kitai Seventh Day Adventist pun mega bisi ngelaban Allah Taala. Hari Sabat enda diintu. Undang-undang Allah Taala enda diintu. Pengerai enda diintu. Pemakai enda diintu. Baka nya ko kitai ke nyembah iya hari Sabat. Enda mega sebaka enggau orang ke dulu kelia ke ngelaban Allah Taala. Nyadi ketebal agi mensia ke kemaya hari tu iya nya ngelaban Allah Taala. Orang Kristian pun ngelaban Allah Taala. Iya ke ukai Kristian lebih agi. Lebih agi ngelaban Allah Taala. Nya alai utai ti dipelajar kitai ditu iya nya kitai nemu asal penatai kitai. Ditempa digaga Allah Taala. Nya alai nya kebuah kitai tu tadi enda tau nitihka teladan orang ke ngelaban Allah Taala. Kitai tetap patut tetap ati nyembah Allah Taala enggau naka naka pengering semengat kitai. Nyadi hari ke hari Rabu tauka hari uhh Wednesday meda pengawa iya ke digaga orang uhh meh nya kelia nyau niri ke menara dia Allah Taala nyau jaku aram kitai nurun pia ku iya. Bah, nama kebuah Allah Taala ka nurun ah? Nama ah, nama tuju Allah Taala ne? Udah meda pengawa ke digaga mensia tu tadi udah salah. Udah nyu nguing ke bukai nyu nadai dekuing ke ngagai nyembah iya. Iya ke dipeda Allah Taala ari surga nyin. Iya nya Kitai nemu Allah Taala kitai mensia tu dibaruh. Allah Taala nemu kitai udah ngaga penyalah. Ukai maya nya aja iya ke nurun. Ukai maya uhh orang ke begaga ke nama nya Menara Babel nya. Ukai maya nya aja. Nya alai nya berengkah ari nya tadi orang nyau charut jaku nadai nemu jaku pangan diri. Ari siti jaku nyau mayuh macham jaku di dunya tu. Tang taja nya tadi nyau baka nyadi sumpah tang nyadi berekat ga iya. Kati kena nyadi berekat deh. Jesus datai ke dunya tu mai berekat pengidup ke meruan ngagai semua kitai. Allah Taala nurun baru laban empa penyayau iya, empa pengasih Allah Taala ke kitai mensia. Iya enggai ngasuh kitai. Agi deka enggai ngasuh kitai parai, enggai ngasuh kitai lus dalam dunya pemati tu. Tang Iya keran bendar deka mandangka pengasih Iya ngagai mensia. Tang mensia ke udu kih, mensia iya ke udu jai ngelaban Iya. Nya enda tu enda temu kitai. Iya ke nyelamatka kitai mensia enggau pengasih Iya. Nyadi, tang Iya ke nurun mega, konsep tu mandangka Allah Taala lalu masuk champur dalam hal mensia. Baka ni ke masuk champur? Jesus tadi munyi ke aku. Nya alai semua utai tu digaga dipandangka Jesus nitihka perambu Allah Taala. Nama aja utai ke dikereja kitai ke Tuhan, agi meh nya enda iya enda tu enda nurun. Enda enda ngira ni pemanah kitai. Enda ngira ni utai dikereja kitai ungkup Allah Taala. Manah anang agi enti jai. Nya alai kitai enda ulih nyelamatka diri Allah Taala enda tu enda nurun nyelamatka kitai mensia nengah pemati Jesus. Nitihka ayat ditu tadi, Tuhan deka ngujungka penyerakup orang di Babilon. Diatu mensia mega mayuh enda beserakup ngena pengarap deka ngelaban Allah Taala. Mayuh utai da sembah, mayuh keramba da sembah. Ha? Mayuh nyentuk ke nyembah mensia dikumbai Tuhan, dikumbai Allah Taala. Nya utai ke dipeda Allah Taala ari langit nyin. Gaya utai utai ke gaga mensia iya ke berusaha da dunya tu. Penyerakup ulih ngasuh sida makin jai. Makin sida berakup makin sida jai. Makin sida iya uhh begulai juluk ati sida iya deka ngaga menara nya tepuntan baka nya aja. Laban Allah Taala udah nurun. Bekeni-keni ke gaya keni-keni ke kitai tu tadi deka nguji ngaga jalai da kena nyembah Allah Taala, miring ka bedara ka macham utai ke digaga chara nyembah patung ka nyembah engkeramba ka. Jadi semua pengawa nya udah puntan laban Jesus udah nurun. Mayuh mensia da dunya tu enda nemu nya. Eh? Nyadi kebuah pia laban mensia mayuh enda arap Allah Taala kena bisi. Nyadi utai ke iya nya dikereja mensia ngumbai diri oh aku tu nadai ngereja nama-nama, nadai penyai, nadai penyalah. Nadai ngachau, nadai ngachau pia ku jaku. Enda pia iya. Agi benun mati, agi maku mati. Laban nama? Laban kitai udah tulah laban dosa. Nya alai nya utai ke ditambahka aku mimit dia. Tang enti kitai meda ba pengujung utai ke disebut Ellen G. White ba Patriarch and Prophets lambar 123. Itu bisi menyebut nya. Ku iya ba pengujung dia, sida tu tadi taja mensia majak ke nengah jalai ti sama iya nya ngarapka diri sereta muai ke tisi ke adat Allah Taala. Ha, munyi ke aku tadi, adat Allah Taala da buai ke tisi. Ku iya, tu meh prinsip Sitan. Sitan nguji deka nama? Ngena iya di surga lalu iya sama deka dikena Kain lebuh iya mai piring. Allah Taala madah ke tu, nuan madah ke tu. Allah Taala madah ke tu, nuan ngaga tu. Jadi utai Enti iya aku mereti utai ti ke ditulis Missus White ditu, iya nya Allah Taala ngasuh kitai ngereja utai ke betul. Kitai nitih ke jalai kitai. Nyadi hari ti penudi ke pagi tu iya nya pengelepas ke sida ke diachir ke di dunya tu. Nyadi munyi ke kitai tadi munyi ke ngelunjak ke ripun tu tadi iya nya mensia siti bansa tang udah sida ke nyau ngelaban Allah Taala ngaga perambu sida empu dia sida itu tadi nama nya uhh deka begulai siti bansa ngelaban perambu Allah Taala lalu nya meh. Ngambika sida iya enda pambar pia ku jaku. Ngambika sida begulai belama. Nyadi taja pia sida iya enggai pindah ari endur sida iya. Iya ke udah nyamai diau makai ngirup semua utai bisi magang. Nyadi dibanding enggau sida ti bepechah lalu ngachir. Lalu ari siti segi endang amat ga jaku sida nya. Manah ga. Tang ukai nya perambu Allah Taala. Allah Taala sigi bisi tuju. Nya alai utai nya salah ba mata Allah Taala. Nyadi sida deka berakup manah ka penemu ke ke berakup tang ngereja penyai. Aa nya utai ke sida ke berakup tadi manah tang penyai dikereja sida iya begulai. Nyadi nya nya alai ketegal sida deka deka nama tu tadi keras deka ngelaban Allah Taala. Allah Taala ngukum sida lalu ngachirka sida di serata dunya. Kita meda ba Pemungkal 11 ayat 9. Nya meh utai ke dikenggaika sida iya. Nyadi pereti ke ditu mega nama Babel reti nya pintu Allah Taala. Lalu bisi kaul ngagai leka jaku balal reti nya charut. Babel nya tadi ku iya ditu pintu Allah Taala. Tang reti iya siti agi mega jaku nya iya nya charut. Nyadi nya meh kebuah Sida anyu charut. Nyentuk kitai diatu meh charut. Diri sebilik charut, diri serumah charut. Ha? Apai enggau anak, indai enggau anak charut. Melaki bini charut. Anang agi bansa ngelaban bansa, anang agi kitai di seluruh Malaysia, di Sarawak, anang agi seluruh dunya nyu beperang baka Ukraine enggau Russia. Tu udah mandang utai ke disebut Bup Kudus endang enda bula. Nya alai dikena aku ngujungka lansa pelajar sekula Sabat kitai tu baka ke pagi tu iya nya agi mega aku deka magi ba lambar 123 tadi iya nya Patriarchs and Prophets ditulis Moses White. Uya ditu enti sida enda ditagang udah tentu sida deka ngelemahka semengat dunya baru baru ada. Penyerakup sida nya bepelasar ba ati ti ngelaban deka nirika perintah ngemesaika diri. Lalu Allah Taala nadai bisi bagi merintah dia tauka dibasa. Aku meda poin ke penudi ti tu nah. Peda kitai. Enti pengawa orang ke nirika menara tu kelia enda ditagang Allah Taala, sida iya deka ngelemahka semengat lebuh maya Allah Taala ngaga menua iya ke baru. Baru ada bansa maya nya. Udah nya penyerakup sida iya bepelasar ba ati ti ka ngelaban. Ketiga, nirika perintah ngemesaika diri empu. Lalu keempat, Allah Taala nadai bagi merintah ba perintah sida. Kelima, Allah Taala enda dibasa. Nama utai tu nyadi? Nyadi dulu kelia, berengkah ari nya mayuh mensia udah nadai. Nama tu tadi? Nadai bebasa ke Allah Taala agi. Nadai ba besembah ke Allah Taala agi. Kita diatu begenya meh. Nadai bisi penyelai. Nya alai aku deka ninggal ka siti tanya ngagai kitai kena ke nutup iya. Okey. Nama kebuah kitai patut bejimat senentang nguji deka ngaga nama kediri empu? Sida tu tadi ka ngaga ke nama diri empu nya ngambika seluruh dunya pandai orang tu ngaga utai datai da langit din. Nya munyi ku aku tadi jerita beji ti ngenangga hari Disebut orang tuai belama nya. Tang nemu ke amat jerita beji tang benama beji nya enda ku nemu. Tang disebut orang ke tuai kelia sida ari aki kelia ka ngaga nama kediri tang utai nya enda kala nyadi. Nya utai ti nyadi ngagai orang bansa ke diturun Noah kelia maya nya kelia. Nyadi Enggau nya, aku arap ke lansa sekula sabat kitai pagi tu bisi mai pelajar kitai nyadi enggau naka ulih meh tudah aku ngelansa nya mimit ngambi ke nya bisi nyadika pelajar kitai baka ke pagi tu. Sekali agi aku macha ayat macha tanya tu tadi, nama kebuah kitai patut bejimat senentang kitai deka nguji deka ngaga nama kitai kediri empu. Aram kitai besampi. Apai ke dalam serega, terima kasih ke pelajar sekula sabat ke bisi delansa kami sebuat baka ke pagi tu. Awak ke udah ngiring kami ya Tuhan. Awak ke udah ngajar kami ngambi ke bekal ari sekula sabat tu nyadi ke berkat ngagai pengidup kami. Lalu baka nya mega ngambi kami belajar ngambi ke enda nguji ngaga nama ke diri empu. Baka aki ini kami ke dulu kelia tudah nadai ba dunya tu. Kami minta sampi tu Tuhan dalam nama Anak Nuan Jesus Kristus Tuhan kami. Amin. Selamat Hari Sabat sereta bertemu baru kitai dalam sesi kebaktian kedua. Sebedau kitai deka ninga ke khutbah iya ka dikenataika Pastor Semili Tajau, kita deka besampi ungkup pemeri enggau perpuluhan Iya ka diiring Kenny Stephen. Sema Sabat, aram kitai besampi. Tuan Allah Apai di menua surga, kami saritu berasai gaga enggau belempung ati laban udah ulih begempuru muliaka nama Nuan Tuhan. Arap ke Nuan merekatka persembahan enggau persepuluhan kami tu ngambika iya nyadi berekat besai dalam pengidup kami. Meri pengelantang mega lalu nyangkauka jiwa-jiwa baru iya ka diselamatka. Tuhan, kami nadai meminta lebih, minta mayuh laban Nuan lebih nemu agi ari suba diatu sereta belama iya. Kami nyerahka sampi tu dalam nama Yesus nyadi Juruselamat kami. Amen. Selamat pagi enggau selamat hari Sabat ngagai semua kitai ke bisi ngaku dalam program Hope Media Sarawak kitai pagi tu. Sebedau kitai berengkah enggau jaku Allah Taala pagi tu, nama berita kita semua jadi ku ngarap kitai semua gerai diberekatka Allah Taala dilindungka Allah Taala dalam sepemanjai 6 hari ke lalu. Lagu sehari tu kitai bepeluang ninga jaku Allah Taala. Aram besampi dulu enggau aku, aku ngiring kitai dalam sampi. Apai kami di serega berekat kami dalam pelajar tu. Kami minta Roh Kudus Nuan bisi enggau kami. Enda kami mereti jaku Nuan, enda kami diiring Nuan. Enda kami ulih datai ba Nuan Tuhan enggau ati ke gaga. Kami minta sampi tu dalam nama Tuhan Jesus Juruselamat semua kami. Amen. Nyadi pagi tu aku deka mai kitai belajar ke senentang jaku sempama. Lalu jaku sempama tu ngenang 10 iku indu dara iya ke bisi direkod dalam bup Saint Matthew bagi 25 ayat 1 ngagai 13. Di dalam ayat tu deka mai pelajar iya ke mayuh ngagai kitai. Iya ke ulih nyadi chunto kitai. Iya ke ulih diperagam kitai lalu nyadi pengadang kitai dalam penatai Jesus kedua kali. Kati kala kita enggau aku ninga cherita tu dalam sempama 10 iku indu dara. Jadi ku iya dalam cherita tu dalam Matius bagi 25 ayat 1 ngagai 13 munyi tu. Lebuh maya nya ila, perintah serega tau dibandingka enggau 10 iku indu dara ke mai kelita mansang ngamba lelaki ke deka ditikah. 5 iku ari bala sida nya beli, lalu 5 iku nya pintar. Lebuh sida ke beli mai kelita sida, sida nadai mekal diri enggau minyak. Tang sida ke pintar mekal diri enggau minyak ke kelita sida. Lebuh lelaki ke deka ditikah nya laun datai, semua sida ngantuk lalu tinduk. Tang ba urung tengah malam, orang ngangau, Dinga kita! Tu lelaki ke deka ditikah, pansut kita lalu ambat iya. Indu dara ke 10 iku nya angkat lalu nginsur sumbu kelita sida. Sida ke beli lalu bejaku ngagai sida ke pintar, Beri ke kami minyak laban kami kelita kami nyau deka padam. Tang ko sida ke pintar nyaut, Enggai kami. Enggai ke minyak kami enda chukup dibagi enggau kita. Manah kita mansang ngagai kedai lalu meli minyak kediri empu. Lebuh sida benung mansang meli minyak, laki ke deka ditikah pen datai. Indu ke endang udah sedia nya tama enggau lelaki nya ngagai pengerami gawai tikah. Pintu lalu ditutup. Udah nya sida ke bukai datai lalu bejaku, Tuan, tuan, buka pintu ke kami. Tang ko lelaki nya nyaut, Enggau bendar aku madahka kita, aku enda ngelala kita. Nya alai bejaga kita laban kita enda nemu hari tauka jam. Ti kitai ngenang ke cherita tu sigi cherita pasal tikah meh nya dia. Nya alai jaku tanya ku ngagai kitai semua kala kitai enggau orang ngambi indu. Kala kitai enggau orang ngambat penatai bala temuai ke ka ngambi indu ngagai rumah panjai kitai. Kati ke iya penyambut kitai ngagai sida iya. Kitai selalu meda rumah dihias enggau chukup manah. Penatai temuai disambut kitai enggau manah. Sida lebuh sida besanding sigi gaga ati sigi enggai alah pangan diri. Lebuh sida ke ka uhh meda pengantin ari menua sida empu ka bajik tauka sigat sida lalu manjung lalu enggai alah ari pangan diri. Nyadi pagi tu mayuh utai ke ulih dipelajar kitai dalam tu. Lebuh kitai meda jerita Matius 25 ayat 1 ngagai 13 tu, nyadi indu dara ke disebut dalam Bup Kudus iya ke 10 iku nya ngelambangka nembiak Allah Taala. Nya bisi direkod kitai dalam Bup Pemandang. Jadi kitai bisi Bup Kudus uhh Pemandang bagi 14 ayat 12. Ba ayat ke 12 ku iya ditu. Tu begunaka ati ti tan ari bala nembiak Tuhan, iya nya sida ke ngasika pesan Allah Taala sereta tetap ati arapka Jesus. Nya alai dalam ayat Pemandang bagi 14 ayat 12 tu ngelambangka nembiak Allah Taala 10 iku nya. Nyadi ni bagi ka ke kitai deh. Ni bagi utai ke ka ba ati kitai, ka kitai nyadi ke pintar tauka beli nya siti ni ke dipilih kitai. Tentu kitai ka milih iya ke pintar nya dia ngambika kitai bisi minyak dibekal ke kitai lebuh tai malam lebuh jam nya lalu kitai sigi bisi nyimpan minyak. Lebuh minyak abis utai nya tau diteruska kitai laban kitai bisi nyimpan minyak nya. Lalu pia mega dalam pelajar kitai tu bisi nyebut tentang tauka api kelita ku kitai ditu neh. Dalam pelajar tu tadi iya ngena jaku uhh. Api kelita lalu lampu tauka sebut nya tadi ngelambangka jaku Tuhan Mazmur 119 ayat 105 lalu bisi mega di dalam uhh 2 Timoti nama reti jaku Tuhan nya ungkup kitai orang Kristian. Nyadi 2 Timoti bagi 3 ayat 16. Okey di dalam ayat yang ke-16 ku iya ditu semua Bup Kudus endang bepun ari Allah Taala lalu beguna kena ngajar, kena ngelara, kena ngaduka utai ti salah enggau kena matihka orang diau lurus. Nyadi tu beguna ke kitai nya jaku Allah Taala tu. Nyadi lampu ke dibai sida ne tadi ngelambangka nama? Ngelambangka jaku Tuhan. Dan tu jaku Tuhan nang selalu deka diguna kitai. Lalu minyak nya ngelambangka Roh Kudus Allah Taala. Okay, Roh Kudus Allah Taala enda tu enda uhh dipegai kitai. Roh Kudus Allah Taala enda tu enda dikangau ke kitai meruan ngambika kitai lebuh kitai bisi lampu jaku Tuhan nya Roh Kudus nya bejalai lalu nulung kitai dalam setiap genap utai ke dikereja kitai. Lalu minyak nya dilambangka Roh Kudus Allah Taala. Bisi direkod di dalam 2 uhh Kerja Rasul bagi 2 tauka Kisah Para Rasul dalam bahasa uhh bagi 2. Ba surat pasal Kerja Rasul uhh bagi 2 ayat 17 enggau 18 ku iya munyi tu. Okey, 17 enggau 18. Ba hari ti penudi ku Allah Taala bejaku aku deka nuang roh aku ngagai semua mensia lalu anak laki enggau anak indu kita deka benabi lalu anak bujang kita deka meda genera lalu sida ke tuai deka bemimpi. Nyadi ku iya ditu ti kitai meda ditu ni Allah Taala deka meri kitai kema roh tauka nuang ke roh kudus ngagai kitai. Nya alai minyak tu disebut kitai ngelambangka Roh Kudus Allah Taala. Nya alai lebuh kitai bisi lampu tauka jaku Tuhan, kitai enda tau enda bisi minyak ke chukup. Iya nya kuasa Roh Kudus Tuhan deka mantu kitai dalam semua pekara dalam pendiau pengidup kitai dalam pengarap kitai. Nya alai dalam jaku ke bukai ditu pengantin lelaki ke danti-danti dalam penatai sida nya sapa nya? Nya ngelambangka Jesus nya. Domba Allah tauka Jesus iya ke disembah kitai. Nyadi ba Pemandang bagi 19 bisi nyebut nya ba ayat iya ke 9 ya ti kitai bisi Bup Kudus enti ku macha iya. Ba ayat ke 9 ke ditu malaikat nya lalu bejaku ngagai aku tulis ke tu beberekat meh orang ke udah diambi ngabang ngagai gawai tikah anak domba. Lalu ku iya bejaku ngagai aku tu jaku ti bendar ari Allah Taala. Okey, sapa nya deh? Iya nya pengantin lelaki ke datai nya nya meh uhh Jesus nya domba Allah Pemandang 19 ayat 9. Okey, nyadi tu uhh beguna bendar ngagai kitai ke nganti penatai Jesus kedua kali. Kitai enda tunda ku nekan baru, kitai enda tunda jadi nembiak Allah Taala. Iya ke pintar, iya ke bisi uhh megai jaku Allah Taala lalu pia mega tadi besemak enggau kuasa Roh Kudus dalam ninting hari dalam pengidup pengarap kitai enggau Iya. Lalu pia mega dalam Pemandang bagi 19 ayat iya ke 7 bisi nyebut pasal rami tikah. Lalu kati rami tikah tu bisi nyadi di surga? Ku iya ditu aram kitai rami gaga ati sereta lantang ngemesaika nama Iya. Laban gawai tikah anak domba udah datai lalu tunang iya udah nyediaka diri. Nya alai endang bisi disediaka Allah Taala. Gawai tikah di surga. Nya alai kitai mesti faham Jesus nya meh Anak Domba Allah, pengantin iya ke danti kitai lalu iya deka ngambi tentu iya deka ngambi indu. Sapa indu iya ke dambi iya deh? Indu iya ke diambi ke Jesus lebuh iya datai kedua kali ila iya nya gerija kitai. Gerija Tuhan iya ke beresi, iya ke tuchi, iya ke nyimpan jaku iya, iya ke nitih undang-undang Allah Taala. Nya alai dalam Tikah besai tu deka ngerumpuru deka enggau kitai berami dalam tikah nya ila. Iya nya deka ngangau ngempuru ke semua nembiak iya ke arap ke iya. Nya alai bagi Pemandang bagi 19 ayat 1 enggau 2, ku iya ditu uhh tikah besai deka nyadi lebuh maya penatai Jesus kedua kali ila. Tu bisi dirikod dalam Pemandang 19 ayat 1 enggau 2, ku iya, Udah nya aku lalu ninga utai ti munyi nyawa bala mayuh. Di serega ku sida, Alleluia! Pengelepas mulia enggau kuasa endang enggi Allah Taala kitai. Laban Iya ngakim ngena pemendar enggau pengelurus. Iya udah ngukum indu sundar nya ti udah ngamahka dunya ngena pengawa Iya ti bambai. Lalu Allah Taala udah malas iya laban iya udah munuh bala nembiak Allah Taala. Nyadi sapa nya ku kitai ditu dalam penatai iya? Iya nya Jesus. Penatai Jesus kedua kali nya ba maya tikah gawai nya. Lalu mayuh mega orang deka enggau iya lalu mayuh mega orang deka ditinggal laban enda serakup enggau iya. Lalu ayat ke ba Matius bagi 24, Sabat tengah malam. Ke nama reti Sabat tengah malam nya? Nama kebuah utai tu nyadi nyau tengah malam ba Matius bagi 24. Okey, ba Matthew bagi 24 ayat 14 ku ditu. Nama ku iya? Ku ditu lalu berita manah pasal perintah Allah Taala deka tusis di serata dunya nyadika saksi ngagai semua bansa. Udah nya baru pengujung datai. Nya alai nama reti nya deh. Lalu kangau Allah Taala ngagai kitai mensia ke penudi. Nya meh reti Sabat tengah malam nya, iya nya ngangau kitai semua. Ngambika kitai ulih nyikap diri ngambi ngambi Jesus nya nyadi juruselamat kitai sekumbang kitai ke agi idup. Kitai ke bedau. Kitai ke bedau bisi Allah Taala dalam pengidup kitai. Anang laun kitai. Nama nanti kitai agi deh. Peluang diberi kitai. Sehari tu nuan ninga enti kitai ke bala peninga ke bedau bisi Jesus, bedau bisi bebasu pala ko kitai nih bedau dibaptisa. Iya nya kita endang endang enda nyerah diri empu ngagai Allah Taala. Nerima iya nyadi ke juruselamat dalam pengidup kitai. Lalu pengujung iya dalam nganti penatai. Lalu nganti penatai nya diatu ba Matius bagi 25. Okey, Matthew bagi 25. Uh, enti kita macha bup kudus itu ni. Uh, Matthew uh, enti kita bisi bup kudus ba Matthew bagi 25. Okey, ayat 13 ke ditu. Udah nya sida ti bukai datai lalu bejaku. Tu ayat ke-11, tang ko lelaki nya nyaut. Ayat ke-12, ayat ke-13 ku iya. Nya alai bejaga kita laban kita enda nemu hari tauka jam. Lalu timpuh nya diatu kita harus nyerah diri empu kitai. Dalam penatai Jesus kedua kali nadai siku kitai deka nemu dalam penatai iya. Nya alai pagi tu kitai ninga cherita tu chukup manah. Kati ka kitai tu ka nyadi duk dara iya ke pintar tauka kitai milih iya ke beli nya iya ke nadai chukup minyak dibai sida iya. Kati kitai meh tu bisi lampu tauka jaku Tuhan dipegai kitai sehari tu bisi dah bisi bup kudus kitai. Kati kitai dah bisi dalam jaku Allah Taala kitai bisi bup kudus. Kati ke bup kudus nya disimpan kitai ba lachi. Tauka disimpan kitai nyadi ke dipeda orang lalu enda diguna kitai. Tang utai ke beguna kitai enda tau enda bisi jaku Allah Taala dalam pengidup kitai. Ditambah mega kitai enda tau enda kitai selalu besampi enggau kuasa Roh Kudus ngambika selalu nulung kitai dalam semua kereja. Lebuh kitai pergi mansang pulai kereja kitai bisi diiring ke Allah Taala. Anak kitai ke besekula deka pandai minta Roh Kudus nya ngambuhka sida iya ngambika sida tau pandai pintar. Lalu utai ke diulih sida nya tau gerah mudah datai ba sida iya setegal Roh Kudus Tuhan bisi ngembing kitai. Nya alai pia mega kitai ngingatka pengantin ke ka datai ke danti kitai semua orang Kristian sehari tu iya nya Jesus nya empu. Nya alai rami tikah nya deka nyadi di serega ila ti ka kita enggau Allah Taala berami enggau iya dalam penatai iya kedua kali ila lalu ngeramika kitai semua nembiak iya. Nyadi ka kitai ila berami enggau iya dalam rami tikah ke besai di serega ila, nyadi semua kitai deka enggau magang ba rami tikah nya. Lalu pia mega, tikah besai nya deka nyadi lebuh penatai iya ila deka ngeramika semua kitai. Lalu Sabat tengah malam deka nyadi lebuh maya Jesus ila datai. Nya alai semua bala kaban nyadi. Kitai anang enda nganti penatai Tuhan enggau liat ati, laban timpuh Iya nyau semak ke datai, deka mai kitai semua pulai ke serega. Berekat semua kitai ke sehari tu ngambi kitai nyikap diri empu dalam pengadang penatai Jesus kedua kali. Tuhan merekat kitai semua. Aram kitai besampi. Apai kami di serega, terima kasih nuan udah enggau kami pagi tu. Beka hari Sabat nuan ke tuchi. Ngambi kami bulih berekat ari Nuan. Berekat terima kasih dalam pelajar Matius 25. Ngambi kami nyikap diri empu enggau jaku Nuan, enggau kuasa Roh Kudus Nuan, ngambi kami bisi pengadang ba Nuan Tuhan. Enggau liat ati nganti penatai Nuan, lalu nyikap kami Tuhan semua. Berekatka kami nembiak Nuan ti bisi utai ke salah dikereja kami endur ngampun kami Tuhan. Terima kasih anu udah ninga ke sampi kami. Berkat program nursery tu Tuhan. Kami nyerah sampi tu dalam nama Tuhan Jesus. Juruselamat semua kami. Amen. Terima kasih ngagai semua ti udah nitihka kebaktian online maya Sabat tu enggau ngarapka kitai betemu baru ba hari enggau awak ke bukai. Selamat Hari Sabat. Tuhan merkat ke kitai semua.